Tangte lo kethan atum aphansi halahai kaprek kaprek akam enrong, tangte latum aphan ke lo kepathan adengsi pivet nangji. Athema non ke akaprek akam paklem dampo, school ahem ke ingkirklak. Tangte kosonsi ilitum a-osomar kethekpo? Lo kacharli osomar kosonsi kethekpo? LP school pen, norok a-class kangdei pen. A-class kangdei pen jongsi than pameme, mum pameme pute laso osomar ke gyan avedetpo. Lapen kethek kachini avedetpo. Kethek bihek ako pensi latum aphan ke than mum pame nangji. Tangte non ke LP school a-teacher atum aphan ke ha konane census pupo, achiklo chiklo kangthim dak school ave. School ahem theklok le ha komane aphan nangtoilokpo, than namtha pupo, halatum aphan ta, halatum ta dormaha pi-un-e, halatum ta thanthe, lasonpo, a-school ahem ke ingkirklak. Lo kethan abang aphan pulo tangte lo pathan pame nangji. Halatum aphan adormaha kepi amatsi lo kethan abang, teacher pu tangdet apotsi halatum ke lo pathan ver nangpo. Kaiketa school ahem halatum dover nangji. Osomar aphan halatum than ver nangji. Tangte non ke a-teacher aphansi akaprek kaprek akam toipo, school ahem ke ingkirklak ingkirklak. Tangte ili Karbi akhei osomar kopusi kethekpo? A-teacher nangbipo inut bak. Kevangve achiklo kangthim kangthim. Labangso school kaveji achiklo kangthim kangthim. Tangte kopusi ilitum Karbi akhei osomar kethek keredunpo? Jasemet lasi education in charge atum semet labangso aputhak aphan jasemet ardi pi-on nangji. Athema labangso alam pen ajok ilitum Karbi akhei atum ke paphidunbomlo. Paphidun pen ajoksi ilitum Karbi akhei a-osomar ke pini arni anta kethek kerekombomlo. Lo kethan abang pupo, teacher pupo, amen ki-ir ke teacher pupo, a-duty chevangve, school thanthe, ha konane census kedam tangho, ha pine office akam paklem tangho, ha lason akam ketoi tangho, toitha pare. Tangte lo kethan abang pute lo kethansi pachethan ver nangpo. Halatum aphan ta belek akam pinon, halatum aphan ta belek adormaha pinon. Hala paklemlo nang akaprek atum. Lo kethan atum lake lo thanvet nangji. Neli kepudamji abang ke. Lo thanvetve pulo tangte labangso osomar bihek pen kosonsi kethekpo? Thekthelo lake. Athema a-teacher amatsi pini vang, penap vangve, penapdi achiklo kangthim kangthim vangve. Labangso osomar ke school ave pupo. Nangthan abang ave pupo. Porhi helo. Kejui aphan aning cheparongrong. Thang akemang aphan avelo lahai osomar. A-life ke lasonsi borbad bompo. Borbad bompo. Anke akethek ke thangta avelo. Lasi LP school a-teacher atum aphan labangso akam abang toithap thedera lo pathan pame nangji, lo pathan a-duty pachevangver nangji. Neli jasemet kepudamji abang ke absent sedet nangji latum. Ha konane office akam dam nangji, ha Bokajan dam nangji, ha lason a-form fill up dam nangji, halabangso abang toitedet nangji. School kethan a-duty pivet nangji. Non ke konane a-census patoipo achiklo kangthim kangthim. Dak school ahem theklok le. Achiklo kangthim kangthim. A-teacher aphan amahang ta theklok le. Lapu pulut pu tangte henodakji. Lasi lo kethan atum aphan ke dormaha ta achiklo ajonvang pi pame nangji. Lapen kethan tame latum than pame nangji. Jongsi latum aphan regular dormaha kepi pen jongsi thanthedet le pu tangte labangso teacher aphan ke action envek nangji pusi neli ahin pen council keja atum aphan lapen education in charge atum aphan seme neli jasemet kachiningri dam alamthe ke lahenlo. Lasi ilitum ahavar, ilitum akhei non ke paphibomlo labangso school kethan pameme, duty teacher atum duty kachedamde pen osomar ko-an an hajar alakh amonit ne ilitum a-Karbi akhei kepaphi. Lahai osomar aphan kangthurji pulo tangte teacher abang continue school ahem theklongver nangji. Neli ahin pen kachiningriji alamthe ke pini lahenlo. Lapen kadokave atum sitame labangso alam aphan jongsi ahok le pu tangte nanglitum sitame comment nangpidunnon.